L'Aeta Princo de Antoine de Saint-Exupéry con Claudia kai Vox la Voce. Saluto na ciui e nia capitolo du dec du de l'Aeta Princo. Legas por ni Claudia kai nulla Aeta Princo estas kun rel shangisto kiu havas tedan vivon kun vagonaroi. Oni neniam estas contentei, tie kie oni estas. Capitro dudek du. Bonan tagon, diris la Eta Princo. Bonan tagon, diris la rel shangisto. Kion vi faras ci tie? Demandis la Eta Princo. Mi apartigas voyagianto in pocapoi da mil unuoi, diris la rel shangisto. Mi expedas ien dextren, ien maldextren, la trainoin, kiwi forportas ilin. Cai lumanta rapid vagonaro, mugianta kiel fulmo tondro, tremigis la budon de la rel shangisto. Ili certe urgigias, diris la Eta Princo, kion ili serchas? Ion nescias ec la locomotivestro, respondis la rel shangisto. Cai en la inversa directo mugis dua lumanta rapid vagonaro. Ciu ilian revenas? Demandis la Eta Princo. Ili ne estas la samai, diris la rel shangisto. Temas pri interchangio. Ciu ili ne estis contentai tie, kie ili estis? Oni neniam estas contenta tie, kie oni estas, diris la rel shangisto. Cai kiel fulmo tondro mugis tria lumanta rapid vagonaro. Ciu ili post sequas la unuain vagonaroin? Demandis la Eta Princo. Ili post sequas nenion ain, diris la rel shangisto. Ili tie dormas au oscedas. Nur la infanoi platigas sia in nasoin sur la fenestroi. Nur la infanoi scias kion ili serchas, diris la Eta Princo. Ili dedicas tempon al pupo el cifonoi, cai gi farigias tre grava, cai se oni forprenas ginde ili ploras. Ili havas fortunon, diris la rel shangisto. Dankon Claudia, cai gis la venonta semaino, cun la dudectria capitro. La Eta Princo, de Antoine de Saint-Exupéry, cun Claudia, cai Vox la Voce.